Уӕ зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Уӕллаг Ларсы фӕндаг егъау рацарӕзты фӕстӕ абон байгом кодтой кадджын уавӕры республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлоимӕ иумӕ мадзалы видеобастдзинады руаджы бацархайдта Уӕрӕсейы транспорты министр Виталий Савельев. 37 миллиард сомы ацы аз рахай кодтой паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Уыдонӕй 6 миллиард сомы сты уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Цы бантыст иу афӕдзмӕ бакӕнын, уый радзурдзыстӕм. Ӕхсызгон ӕнкъарӕнтимӕ хӕххон бынӕттӕм балц Цӕгат Ирыстон ис раззагдӕр регионты хсӕн ног азы бонтӕ арвитын кӕм фӕнды, уыцы бынӕтты хсӕн республикӕ уазджытӕм цӕттӕ у ӕмӕ сын цы бацӕттӕ кодтой фысымуӕттӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ахсджиаг фӕндаг егъау рацарӕзты фӕстӕ байгом кодтой Уӕллаг Ларс. Ӕппӕт куыстытыл дӕр регион архайдта дыууӕ азы дӕргъы. Проект хуымӕтӕг нӕ уыд, регионы рельеф, климаты хицӕндзинӕдтӕ, уӕдӕ аразджыты хъуыдис кусын уадзӕн пункт архайд ма фехалгӕйӕ. Уый та ӕнцон нӕ уыд, фӕндаг байгом кодтой кадджын уавӕры видеобастдзинады руаджы дзы бацархайдта Уӕрӕсейы транспорты министр Виталий Савельев. Ларс у иунӕг автомобилон уадзӕн пункт, кӕцы бӕтты Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстон. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы нымад у ӕппынӕдзух бирӕ змӕлд кӕм цӕуы, ахӕмыл. Йӕ рацарӕзт райдыдта дыууӕ азы размӕ. Автомобильный пункт пропуска реконструировался без остановки, то есть с постоянным движением транспорта. Мы не увеличивали площадь этого объекта, но задача стояла такая, чтобы увеличить его пропускную способность, увеличить количество полос и добавить необходимых титульных зданий и сооружений. Задачи справились благодаря слаженной работе госконтрольных органов, Росгранстроя, Министерства транспорта Российской Федерации. Региональные власти нас поддерживали в этом плане. Ӕнцон нӕ уыд климаты уавӕртӕ, бынаты зын рельеф, бакуыстой ӕнӕджиппон сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ. Тӕлмытӕ ӕмӕ паспортон цӕстдарды модультӕ равӕрдтой змӕлды тӕлмытӕм гӕсгӕ фӕрсмӕ арӕзтӕй. Сарӕзтой фӕндзай ног бӕстыхайы, рауагътой инженерон хуызӕгты 6 километры. Сӕвӕрдтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ видеоцӕстдарды радиацион уӕзбарӕн цӕстдарды системӕтӕ. Уӕллаг Ларсы уылты уадздзысты фылдӕр хӕдтулгӕтӕ. Ныртӕккӕ дзы ис 39 тӕлмы раздӕры фынтӕсы бӕсты. Суткӕмӕ лӕггад кӕндзысты транспорты 4000 иуӕгӕн. Уыдонӕй мин ӕмӕ ӕрдӕг уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Видеобастдзинады руаджы ноггонд уадзӕн пункт байгом кодта бӕстӕйы транспорты министр Виталий Савельев. Мадзалы ма архайдта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, Министр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй абоны мадзал ахсджиаг къахдзӕф у ӕппӕтадӕмон транспортон коридор Север-Юг-ы райрӕзтӕн. Сегодня мы открываем после реконструкции два важнейших автомобильных пункта пропуска международного транспортного коридора Север-Юг Ярак-Казмаяр и Верхний Ларс. В Верхнем Ларсе пропускные возможности на грузовом направлении увеличены более чем в два раза, до 1500 грузовых транспортных средств в сутки. Надеюсь, что проведенная реконструкция пункта пропуска Верхний Ларс создаст дополнительные условия для достижения пропускной способности пункта и позволит получить экономическую выгоду и обеспечить взаимодействие в значит, торгово-экономическое сотрудничество с другими странами. Ацы аз Уӕллаг Ларсы сӕрты ахызт тынг бирӕ хӕдтулгӕтӕ, сырӕзт бӕлццӕтты нымӕц дӕр. Уадзӕн пункты модернизаци хорз хъомыс у арӕнты сӕрты удӕнцой уавӕрты тагъддӕр ахизынӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Информацион тыгъдады ӕдасдзинады фарстатӕ, нациты хсӕн ахастдзинӕдтӕ, фӕсивӕды хсӕн нымӕцон ахуырадыл ныхас цыд. Регионы барадон фӕтк бахъахъхъӕныны фӕдыл арӕзт координацион ӕмбырды. Амыдта Сергей Меняйло, ӕнахъом сывӕллӕтты бартӕ царды алы къабазы бахъахъхъӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ иумӕйагӕй аразынц мидхъуыддӕгты, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадтӕ. Уыимӕ ма фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитӕ. Профилактикон куыст ма цӕуы фӕсивӕды интернеты тыгъдады ӕнӕзакъон митӕй бахизыныл. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой афӕдзы куысты хатдзӕгтыл ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнттыл. Сергей Меняйло паддзахадон хӕрзиуджытӕ радта Цӕгат Ирыстоны рӕстмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы цӕрджытӕн. Сӕ ӕвӕллайгӕ куысты тыххӕй сын загъта бузныг. Сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ ныфс ис, 2024 аз республикӕйӕн ноджы ӕнтыстджындӕр кӕй уыдзӕн, йӕ цӕрджытӕ та дарддӕр дӕр Фыдыбӕстӕйы хорзӕхыл кӕй архайдзысты. Нывкӕнынады аивады райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый фӕдыл Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Цӕллагты Викторы схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕджы ном радтой Дзукъаты Николайӕн. Кадджын нысӕнттӕй ма фӕнысан кодтой алы къабазы раззагдӕр специалистты. Ацы аз национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕн рахай кодтой 37 миллиард сомы фаронимӕ абаргӕйӕ уый у фылдӕр. Уыдонӕй 6 миллиард сомы сты уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы курдиатмӕ гӕсгӕ. Проекттӕ сӕххӕст кодтой 100%. Министрты кабинет 2023 азы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта Дзанайты Барис. Премьер-министры разамындӕй ацыд ацы азы фӕстаг ӕмбырд. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй арӕзтадон бындурон цалцӕджы ӕмӕ рацарӕзты куыстытӕ цыдысты 220 объекты. 99 автобусы балхӕнынӕн рахай кодтой миллиард сомӕй фылдӕр. Регионмӕ ныридӕгӕн сластой 38 ног трамвайы ӕмӕ 113 автобусы сӕ иумӕйаг аргъ 3 миллиард сомы. Ацы хъуыддаг у ӕхсӕнадон транспорты рацарӕзты егъау хӕйттӕй иу, фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн лӕггӕдты ӕдасдзинад ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад. Фӕфылдӕр ис санаторон-курортон дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты субсиди Беслӕны теракты хъыгдардбаййафджытӕн. Куыст цӕуы терроризмы профилактикӕйы центры музейон комплексы концепцийыл дӕр. Ацы куысты архайынц Уӕрӕсейы раззагдӕр специалисттӕ. Дзанайты Барис зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ацы аз кӕй райдыдтой ӕххӕст кӕнын Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районты социалон-экономикон райрӕзты программӕтӕ. Корпорацитӕ Дом Стъӕлф-РФ ӕмӕ Кавказ Стъӕлф-РФ бакуыстой Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ туристон кластеры мастер-пълӕнттыл. Веб-стъӕлф-РФ-ы ӕххуысӕй райдыдта 1100 сабийӕн скъолайы арӕзтад, фидӕны фӕндты та ма дыууӕ ахуырадон уагдоны арӕзтад дӕр. Аразын ма райдыдтой Ногиры фӕрсты цы хид цӕуы, уый дӕр. 800 милуан сомы бӕрц та республикӕ райсдзӕн модулон фысымуӕттӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ фӕндӕгтыл аразынӕн. Цӕгат Ирыстоны ис ӕппӕтӕй фылдӕр фӕрӕзтӕ кӕмӕн рахай кодтой, уыцы фондз регионы хсӕн. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр ӕргом здӕхт цӕуы инвестицион политикӕмӕ. Идет реализация пяти прорывных проектов стоимостью 65 миллиардов рублей. Их запуск позволит организовать более 7 тысяч рабочих мест. В проекты уже вложено порядка 29 миллиардов рублей, создано свыше 800 рабочих мест. Еще 15 проектов поддержано на инвестиционном совете. Наша республика активно использует инфраструктурные, бюджетные и специальные казначейские кредиты. Всего предусмотрено 4 миллиарда рублей на 2022 плановый период 2025 годы. Это позволит создать инфраструктуру для семи масштабных инвестиционных проектов, а также дополнительно приобрести автобусы для пассажирских перевозок. Бархионты батальон Алани ӕфсӕддонтӕ бабӕрӕг кодтой карджын адӕмы республикон хӕдзар-интернат Узӕлд. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ацы бынаты цӕрджытӕн арфӕ ракодтой Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл. Ӕхсызгонӕй аныхас кодтой хистӕртимӕ, скодтой сын лӕвӕрттӕ. Се хсӕн адджын гуылтӕ батальоны эмблемӕимӕ. Хистӕртӕ дӕр сӕ уазджытыл баузӕлдысты, сӕрмагондӕй сын ныффыстой ӕмдзӕвгӕтӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ арфӕ ракодтой Кънаттаты Замирӕйӕн. Сылгоймаг ӕфсӕддон операцийы райдианӕй ӕххуыс кӕны ӕфсӕддонтӕн. Абон ӕрбацыдысты мӕнӕ нӕ лӕппутӕ хӕсты быдырӕй ӕмӕ тынг арфӕйаг сӕ дӕн, тынг бузныг сӕ дӕн. Махӕн дӕр нӕ бон цы у, Уый кӕнӕм, ӕххуыс сын кӕнӕм, сӕхӕдӕг мӕнӕ дзӕбӕхӕй куыд уой ӕмӕ ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй тагъддӕр нӕ хъуыддаг рӕстмӕ куыд фездӕха ӕмӕ нӕм фӕстӕмӕ куыд ӕрбацӕуой дзӕбӕхӕй, ӕнӕнизӕй, нӕмастӕй, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Сӕ фыдтӕ кӕмӕн фӕмардысты хӕсты быдыры, хӕудон сывӕллӕттӕн, хӕудонмӕ хъус дарын хъӕуы ӕмӕ сӕ мӕнӕ ӕрсыдыстӕм, нӕ бон цы у, ӕви сӕм лӕгъз ныхӕстӕ сын уӕддӕр ракӕндзыстӕм ӕмӕ сын ӕй дӕр ӕхсызгон уыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ уый тыххӕй нӕ командование батальон Аланин загъта, зӕгъгӕ, афтӕ ма афтӕ саразут, мӕ сӕ мӕнӕ зӕгъӕм. Баллисты традицион заз бӕласӕй лӕвар райста чысыл Кочиты Алана. Парти Иугонд Уӕрӕсе-йӕ Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб сӕххӕст кодта чызджы бӕллиц. Фӕндырыл цӕгъдын йӕ рагӕй фӕндыд, фӕлӕ йӕ самал кӕнын бирӕсывӕллонджын бинонтӕн къух нӕ амыдта. Ныр фидӕны артисткӕмӕ сфӕлдыстады хи фӕлварынмӕ алцыдӕр ис. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕппӕтуӕрӕсеон акци ацы аз цӕуы Уӕрӕсейы фӕсивӕды ӕмӕ фыццӕгты змӕлды ӕххуысӕй. Хочу сказать огромное спасибо Зурабу Гайозовичу за подарок. Если честно, я не верила. А когда мне набрали, у меня не было слов. Я прям растерялась. Мой ребенок очень счастлив. Мы уже записались. С Нового года пойдем на гармошку. Йӕ райгуырдӕй нырмӕ Сагкаты Мия ӕмбӕлы зындзинӕдтыл. Чысыл сывӕллоны мадӕн дохтыртӕ афойнадыл нӕ баххуыс кодтой, афтӕмӕй саби райгуырд гипоксияимӕ. Уый аххосӕй сывӕллонӕн фӕцудыдта йе нӕниздзинад, афӕдздзыдӕй йын сӕвӕрдтой диагноз, хъыгдӕрд баййӕфтой йе нуӕрттӕ. Уӕрӕсейы дохтырты бон нӕу сывӕллонӕн баххуыс кӕнын, фӕлӕ Америкӕйы дохтыртӕ ахӕм рынчынтимӕ кусынц. Мияйы хъӕуы иу операци скӕнын, фӕлӕ йӕ аргъ у ӕртӕ милуан сомы. Бинонты фарсмӕ хъӕуы балӕууын. А я же так еще умею, смотри. Берешь. Тащ, тащ, тащ. Ӕртӕаздзыд Мия ног азы ӕнхъӕлмӕ кӕсы алӕмӕты фӕзындмӕ. Йӕ кармӕ гӕсгӕ чызг ӕмбаргӕ у. Йӕ сабибонтӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынӕй нӕ уадзы карз низ. Сывӕллӕтты церебралон параличӕй рынчын у. Афӕдзыл куы цыд, уӕд ӕм ӕй рабӕрӕг кодтой дохтыртӕ. Саби ӕмгъуыдӕй раздӕр райгуырд, йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ цӕрӕццаг нӕ уыдысты. Чызджы мадӕй кӕны дохтырты аххос. Мия йыл 11 мӕйы куы цыд, уӕд дзыхӕй сдзырдта, йӕ сӕр хъӕддыхӕй дарын райдыдта афӕдздзыдӕй. Ӕртӕ азӕй та къахӕй ауад. Дохтыртӕ уӕд дзырдтой, йӕ уавӕр уӕззауӕй-уӕззаудӕр кӕй кӕндзӕн. Фӕлӕ сывӕллоны ныййарджытӕн сӕ ныфс нӕ асаст. Райдыдтой реабилитацийӕ, уыимӕ канд нӕ бӕстӕй нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Каждый день для того, чтобы она держала себя в форме, как бы это ни звучало, ей нужно приседать 500 раз минимум, ей нужно бегать на беговой дорожке полчаса, ей нужно качать мышцы пресса, это делаю я с ней, как правило, или приезжие специалисты. Но так как ей нужно делать это ежедневно, а приезжие специалисты каждый день сюда не приезжают, поэтому мы занимаемся с ней каждый день вот в таком вот режиме. Мия гуырдзӕй тынг фидар у, кӕуын ӕм куы фӕцӕуы, уӕддӕр йӕхи ныхъхъӕддых кӕны, быхсы рыстӕн. Йӕ нуӕртты иу хай сты дургонд, иннӕтӕ та ӕгӕр лӕмӕгъ, фӕлӕ йӕ уавӕр гӕнӕн ис ӕмӕ фӕива. Чызджы буары биомеханикӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл операци кӕнынц ӕрмӕст Америкӕйы. Сабийы агъд фӕдаргъдӕр кӕндзысты проколты руаджы, буары цъарӕй хӕцъӕфмӕ бавналгӕйӕ. Уый фӕрцы чызг йӕ къахфындзтыл нал цӕудзӕн. Нью-Джерсийӕ дохтыр онлайн хуызы чызджы уавӕрмӕ ӕркаст ӕмӕ загъта, Мия йӕ пациент кӕй у. Суть ее в том, что делается до шести проколов, до шести. Сам врач, когда ее уже увидит очно, он определит, сколько же ей проколов, но не больше шести. Она малоинвазивная, в этом ее и плюс, большой плюс. Не потребуется такая долгосрочная реабилитация ребенку, потому что реабилитация – это простой в мышцах. И нам очень сложно было добиться и этого результата. Если ребенок просто у тебя будет 2-3 месяца лежать, то он просто, ну, эти мышцы атрофируются. У здорового человека не так быстро. В Мийном случае мы можем большой шаг назад сделать. Эта операция такого исключает. Операци конд куы нӕ рцӕуа, уӕд чызгӕн йӕ син зылын уыдзӕн, йӕ галиу къах фӕцыбырдӕр уыдзӕн. Дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕн Америкӕйы рӕстӕгмӕ фӕцӕрынӕн къӕхты фӕдтӕ сисынӕн индивидуалон хӕйттӕн ӕмткӕй райсгӕйӕ бахъӕудзӕн 3 500 000 сомы. Сагкаты бинонтӕм уыйбӕрц ӕхца нӕй. Мийӕйы стырдӕр бӕллиц у гимнастикӕйӕ хи фӕлварын, ныртӕккӕ йын ис йе стырдӕр хъуыды сӕххӕст кӕныны фадат. Америкӕйы сӕ куыстӕн дзуапп дӕттынц, чысыл сабийӕн цардмӕ фӕндаг раттын у алкӕй бон дӕр. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рог атлетикӕйы республикон ерыстӕ райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы. 2 бонмӕ сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты 300 спортсменӕй фылдӕр, се хсӕн Цӕгат Ирыстон, Дагестан, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Стъараполы крайы минӕвӕрттӕ. Архайджыты кар 16 азӕй 33 азы онг. Иууылдӕр ерыс кӕнынц тезгъо кӕнынӕй ӕмӕ дӕргъмӕ гӕппытӕй. Ацы турнир у ӕвзарӕн къӕпхӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатмӕ. Ацӕудзӕн январы Стъараполы. Ирон адӕм стӕм иумӕ хъуамӕ уӕм, нӕ ӕвзаг макуы фесӕфа, ӕппындӕр никуы. Мӕ иумӕ куы фидар стӕм, спортӕй дӕр, ахуырӕй дӕр, мӕ сӕрдӕй дӕр. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕнч. Уый тыххӕй мӕ цы хъӕуӕй дӕн Октябрьский ӕмӕ ардӕм мӕнӕн сахатмӕ хъӕбосӕнимӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕнч ӕмӕ ныфсджындӕр райсиу. 2024 азы нӕ республикӕйы туристтӕ разӕнгардӕй сӕмбӕлдзысты. Фылдӕр равзӕрстой экстремалон уавӕрты улӕфт, хӕххон бынӕттӕ, парашютимӕ гӕпп, къахдзоныгътӕ. Регионмӕ цымыдисдзинадимӕ рӕзы лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад дӕр. Фысымуӕтты ӕргътӕ кӕд фӕзынаргъдӕр сты, уӕддӕр бӕлццӕтты нӕ уромынц. Цӕгат Ирыстоны каникултӕ куыд ӕрвитдзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Туроператортӕ ӕмӕ агентадтӕм ис алыхуызон программӕтӕ. Ӕппӕтдӕр аразгӕ у, клиенттӕ цы взарынц, уымӕй. Иутӕ уарзынц активон улӕфт, иннӕтӕ нӕ. Ӕмӕ кӕд фыццагимӕ республикӕйы зындзинӕдтӕ нӕй, экстрим ӕмӕ ӕнӕрохгӕнгӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кӕнынц парашюттимӕ гӕппытӕ, сноуборд кӕнӕ къахдзоныгътыл цыд ӕмӕ ма суанг хӕххон фӕндӕгтыл хӕдтулгӕтыл дӕр. Возим на Нивах, и они хотят либо там Нивӕтыл сӕ аласӕм хохмӕ, уый тагъд ӕмӕ экстремалон цыд чи уарзы, уыдоны зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕугӕ бӕрнондзинад райсӕм нӕхимӕ. Цӕстдард ӕнӕмӕнг у, иуӕй-иу хатт сӕ бафӕнды ӕрдзы хъӕбысы дӕр скӕнын аходӕн, уый дӕр ӕхсызгон у. Фысымуаты кӕй фӕнды баулӕфын Wi-Fi ӕмӕ ноутбукимӕ, ӕрмӕст ма хӕхты митын цъуппытӕм кӕсгӕйӕ, ахӕмтӕ дӕр ис. Уыдон арӕхдӕр ӕрбынат кӕнынц уӕлхохмӕ ввахс отельты, кӕнӕ та коттеджтӕ райсынц хаццоны. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг рагацау хъӕуы скӕнын, уымӕн ӕмӕ декабры уӕгъд бынӕттӕ нал вӕййы. Кто-то уже и в октябре спрашивал, в основном вот ноябрь. А на Новый год в основном приезжают не с республики, с России и заезжают все 31-го. Ирыстонмӕ ӕрбацӕуынмӕ нӕ уазджытӕ сӕхи арӕхдӕр рагацау бацӕттӕ кӕнынц, базонынц рӕсугъд бынӕтты тыххӕй. Ӕппӕт ӕууӕлтыл ӕрдзургӕйӕ, ӕрбацӕуджытимӕ бафыссынц сӕрмагонд бадзырд, фӕнысан дзы кӕнынц сӕйраг ӕууӕлтӕ ӕмӕ хибахизӕн мадзӕлттӕ. Там все прописано, конечно, какую ответственность мы несем, что мы Уый алы лыстӕгдзинад дӕр бӕлвырдӕй фыст у, цавӕр бӕрнондзинад исӕм нӕхимӕ, цы лӕггӕдтӕ нӕм ис. Дзуапп цӕмӕн нӕ дӕттӕм, уый дӕр дзы фыст у. Бадзырды бӕстонӕй фыст у, экскурсийы рӕстӕг кӕнӕн цы нӕй, уый, зӕгъӕм, карз нозт нуазын, искуыдӕм ӕнӕ гидӕй ацӕуын, цалфӕнды адӕймаджы куы уа экскурси, уӕддӕр хъуамӕ уой гиды фарсмӕ. Фарон Цӕгат Ирыстоны суазӕг кодта 950 000 туристӕй фылдӕр. Туризмы комитеты куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сӕ нымӕц кӕндзӕн ӕрмӕст рӕзгӕ. Ацы аз къабазы райрӕзтӕн рахай кодтой 21 милуан сомӕй фылдӕр. Следует отметить, что турпоток из года в год у нас растет, и уже порядка 10 туроператоров, которые сформировали отличнейшие программы, тем более следует отметить, что наш небольшой регион имеет национальный маршрут, Осетия стала ближе. Ацы маршрутты ис ӕртӕ экскурсийы, алыхуызон мастер-класстӕ, музейтӕ ӕмӕ театртӕ бабӕрӕг кӕныны фадат. Уазджытӕн уӕлдай уарзон у Ирыстоны национ хицӕндзинӕдтӕ базонынӕн хорз фӕрӕз. Цы нкъарӕнтӕ сӕм сывзӕры, уыдон сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуынц ӕмӕ ӕнӕмӕнг сфӕнд кӕнынц ногӕй ӕрбаздӕхын. Уӕвгӕ ног ӕнкъарӕнтӕ бавзарын фӕнды бынӕттон цӕрджыты дӕр. Уыдон та ацӕуынц Хуссармӕ ӕмӕ ацы балцмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц суанг августы дӕр. Я вот хорошую такую тенденцию заметила. Иу хъуыддагмӕ мӕ хъус ӕрдардтон фӕстаг рӕстӕг. Экзотикон здӕхтытӕ уазджыты тынгдӕр райдыдтой цымыдис кӕнын. Нӕ цӕрджыты фӕнды баулӕфын Куба, Мальдивӕтӕ, Таиланд. Ахӕм курдиӕттимӕ кусын дӕр ӕхсызгондӕр у. Ӕгайтдӕр ма Турцийӕ уӕлдай ӕндӕр бӕстӕтӕм дӕр цӕуынц. Афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, уазӕгуаты хорз у, хӕдзары та ӕппӕты хуыздӕр. Ӕмӕ уый раст у. Ирыстоны цымыдисаг ӕрдзӕй рӕсугъддӕр ма цы уа, фӕсарӕнтӕм чи ацӕуы, уый дӕр ӕрыздӕхгӕйӕ Ирыстонӕн йӕ сатӕг уӕлдӕфӕй ӕхцонӕн сулӕфы. Уадз ӕмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ азӕй-азмӕ фылдӕр адӕм ӕвзарой. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.